Le poète avait fermé la porte aux dames. Une femme, des femmes, des charmeuses sans état d'âme, étaient la cause de son drame. On lui avait menti, on l'avait trahi. Alors, il s'en allait à la dérive comme un bateau ivre. Les bons romans, dit-on, font des mauvais films. La réalité semblait confirmer cette maxime. L'hiver s'achevait désormais sur un ciel en pleurs, à l'aube d'un printemps de jeunes filles en fleurs. Son cœur était fatigué, épuisé, usé, désabusé par trop d'amour refusé. Le temps n'était plus à la fête, il en avait soupé d'Internet, de l'univers du virtuel et des chimères de la toile. À trop s'approcher d'une étoile, il s'en était brûlé les ailes. Il lui fallait maintenant tourner la page, regarder avec d'autres yeux, voir au loin, au large, et s'en remettre à Dieu. Des pensées confuses lui avaient traversé l'esprit, des idées morbides d'en terminer avec la vie. Sans regret, avec sérénité, il écrivit sur le plancher « Amour et paix aux hommes de bonne volonté ». Il en était resté au point de suspension quand, soudain, il entendit un petit craquement. Il leva la tête avec appréhension, tendit l'oreille attentivement. Et il se retrouva soudain, nez à nez, avec une petite souris étonnée. « Poète, pourquoi songes-tu à mourir ?» lui dit-elle avec une douce voix. Le poète se gratta la tête sans rire, retira ses lunettes, les repoussa du bout des doigts et essaya de réfléchir sans pour autant y parvenir. Une petite souris qui parlait, comment était-ce faisable? Il avança la main pour la caresser, elle se montra doucement palpable. En quelques clics pénétrants, il vit apparaître sur l'écran une femme comptant au fil des phrases la tendresse, la passion, l'extase. Un condensé généreux, intense, de douceur, de sensibilité, pimenté d'un brin d'arrogance et délicieuse comme une tasse de thé. Une créature mystérieuse et cambrée, aux senteurs d'un parfum ambré, s'offrait au poète volubile, telle une Vénus qu'on déshabille. Alors, dans une atmosphère baignée d'amour, liée à des mots comme du velours, le poète partit en bohème pour un voyage nommé « Je t'aime ».